Mmawa wabwino tipepeseka mpaka kupatsirani nkhani zathu mochedwerapo koma ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wasankha Annabel Mtalimanja ngati wapampando watsopano wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC. Bwalo lalikulu lathetsa mlandu wokhudza imfa ya anthu makumi atatu amene anapezeka atakwiriridwa mu nkhalango ina m'boma la Mzimba. Ndipo mu nkhani zina madotolo pa chipatala cha Queen Elizabeth achotsa chotupa chimene chakhala chikusautsa bambo wina wa zaka 39. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wasankha oweruza milandu a Annabel Mtalimanja ngati wapampando watsopano wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC. Mtalimanja alowa m'malo mwa Justice Chifundo Kachali omwe nthawi yawo yokhala pa mpandowu idatha pa 6 June chaka chino. Mukalata yomwe yatulutsa MEC yati Achakwera asankhanso Alimbikani Kamlongera komanso Mbusa Philip Kambulire ngati makomishonala. Malingana ndi kalatayi, anthuwa ayamba kugwira ntchito zawo makamaka pa 7 June chaka chino. Tikupatsirani zambiri pa nkhani zathu zotsatira. Bwalo lalikulu lathetsa mlandu wokhudza imfa ya anthu makumi atatu amene anapezeka atakwiriridwa mu nkhalango ina m'boma la Mzimba. Bwaloli lapeza kuti palibe umboni wokwanira wosonyeza kuti anthu amene amaganiziridwa za mlanduwu anatengapo mbali pa imfa za anthuwa amene anali ochokera m'mayiko akunja. Chigamulochi chikutanthauza kuti oganiziridwa a Samuel Navaya, David Luhanga, Thomas Kazembe, Duncan Kalulu, Boniface Nguluwe, Aubrey Dukes komanso Arnold Mwakiyelu komanso atadikira Mafudza alibe mlandu. Feston Malekezo anali ku bwaloli ndipo akuyankhula ndi Chimwemwe Mangazi. Anthu asanu ndi atatu amayankha mlandu ozembesa wanthu komanso kupha wanthu mwangozi. Popereka chigamulo chake, oweruza Gladys Gondwe anati mlandu ngati uwu umafunikira kuti ozenga abwerese umboni okhwima omwe ungathandizire kupeza olakwa pa nkhaniyi. Koma Gondwe anati maumboni onse amene anaperekedwa okhutiwa samalumikiza bwino mmene anthu oganiziridwawa anatengera gawo pa imfa ya anthu makumi atatuwa. Agondwe anaonjezerapo kunena kuti mlandu ozembesa wanthu umakhala ovuta ngati anthu ozembesedwawa sakudziwika komwe amapita ndipo amakachitanji. Poyankhulapo oyimirira boma pa mlanduwu adziko ndi anthu malunda ati chigamulochi chawadabwitsa. Ndadabwitsika kuti aliyense wamasulidwa, komabe mmene munamvera akhoti abwalo anatenga nthawi afotokoza bwino lomwe, atenga umboni, atenga malamulo ndi kuzifotokoza bwino lomwe ndi kufika pa chiganizo chawo chimene apanga. Choncho chilungamo ndi mmene chimakhalira, ndiye chilungamo. Ndi chifukwa chake ife aboma mwina milandu sitimazenga tokha, timabwera nayo ku bwalo kuti ena amene ali abwalo amve umboni, amve malamulo akuti chani ndipo apange chiganizo. Koma mmodzi mwa oyimirira anthu amene amayankha mlandu, Gilbert Konyongwa, ati iwo anaoneratu kumayambiriro kwa nkhani kuti iwakomera. Ndifosangalala kunena kuti maclients athu apezeka opanda mlandu ndi akupita ku nyumba ngati mfulu. Zizatisangalatsa. Lawyer aliyense amagwira ntchito amafuna kuti client wake zimuyendere bwino. Ndi apa pameza khaliamu ndifosangalala. Aboma anabweresa umboni osakwanira. Zimachita kuonekeratu kuti umboni osakwanira kuti asimikize mlandu. Ndiye ndimene mbonzi nkabwerera umboni wake umachita kuoneka ndochepa. Pakadali pano bwalo la milandu lalamula kuti galimoto ziwiri zimene zinalandidwa kuchoka kwa anthu oganiziridwawa zibwenzedwe. Anthu okwana makumi atatuwa anapezeka nkhalango ya Mtangatanga ku Mzimba mwezi wa Oktoba chaka cha 2022. Apolisi ku Lilongwe amanga anthu 14 powaganizira kuti amaba m'malo ogona alendo osiyanasiyana
mu mzindawu. Anthuwa akuwaganiziranso kuti akhala kumagwiririra amayi akapita kukaba m'malowa. Ofalitsa nkhani ku polisi ya Lilongwe a Hastings Chigalu wati apolisi apezanso katundu wa ndalama zokwana 120 million kwacha atagwira anthuwa. Brenda Kayo ali mu mzinda wa Lilongwe. Achigalu ati apolisi akhala akulandira malipoti ochokera m'malo ogona alendo osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe kuti anthu oganizidwawa akhala kubera anthu komanso kugwirira azimayi omwe ali pamalopa. Iwo ati apolisi akuchitabe kafukufuku kuti apeze wina mwa katundu yemwe akuganizidwa kuti anagulitsidwa m'dziko la Mozambiki. Khala kuba maloji osachepera asanu ndipo katundu komanso ndalama zimene iwo akhala kuba kwa anthu amenewa ndizosachepera 120 million chifukwa kuti amataka fika maloji amaba katundu komanso kulanda ndalama za anthu amene amakastoma amene anakhala kuti agona pamalopa. Ndi mukhoza kuona kuti ndi anthu opsa kwambiri, si anthu achibwana mwina amene akuonekera mumene mwina anthu angaganizire, koma ndi anthu opsa kwambiri chifukwa kuti mbuyo monse iwowa akhala akugwidwapo ndipo akhala kupita ku court ndipo asevako ndithu masentezere ndiye akatuluka kundende kujako akabwera pamene akumakumanaso mwapanga zinthu zimezi. Mukhoza kuona kuti anthu 14 onse amene watawagwirawa kumakhala kuti ndi anthu oti anagwidwapo anakasevako kundende, koma pano akubwera kumazi ambiraso ndi anthu ovuta kwambiri. Malo mwambiri meneso akhala kukaba amataka bakatundu komanso amagwirira azimayi. Oganiziridwa awa ndi Chisomo Paul kuchokera ku Lilongwe, a Blessings Banda kuchokera ku Blantyre, a Carlos Chipita kuchokera ku Mulanje, a Kelvin Shirwa kuchokera ku Nzimba, a Rajabu Chisankho kuchokera ku Mangochi, Alex Mponyo kuchokera ku Salima, a Sylvester Mponyo kuchokera ku Nsanje, a Tabia Sendeza kuchokera ku Nchewu, a Alfred Pili, a Gift Singano, a Gift Pili, a Masauso Mandala, a Stanford Domingo, onse kuchokera ku boma la Nchewu, ndipo iwo akuyembekezereka kukaonekera ku bwalo la milandu posachedwa apa. Bwalo loyanjanitsa kampani la Africa International Arbitration Center layanjanitsa kampani ziwiri za mdziko la China zimene zikugwira ntchito mdziko muno. Bwaloli lachita izi lachitatu mu mzinda wa Lilongwe. Kuti mumve zambiri za nkhani nayo Pemphero Malimba. Makampani awiriwa amene sadafuna kutchedwa mayina adayamba kusamvana kwawo kamba nkhani za kontilakiti ya ntchito yomanga malo a Grand Business Park mu mzindawo. Malowa amene pakadali pano ali ndi maofesi komanso malo ogulitsirako katundu akuyenera kupitirizidwa kumangidwa pamenenso pakhale malo ogonapo alendo apamwamba. Wapampando wa bwaloli Aziang Siege ati ndi okondwa kuti ntchito yoyanjanitsa makampaniwa yatenga nthawi yochepa kuti igwiridwe. Iwo ati makampani awiriwa agwirizana kukonza pomwe panali mavuto pakati pawo. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe ya Richard Banda yati ndiyokhutira ndi momwe ntchitoyi yayendera. Kuti imene ndothandiza kwambiri chifukwa choti azathu ama Chinese aja milandu yawo kuti izengedwe matenga nthawi, koma ndi khoti imwe yabwera kuno ku Malawi ndoti yathandiza azathu Chinese kuti makesezi awo asamatenga nthawi yayitali yayi. Bwaloli lidatsekulidwa chaka chatha. Bambo wina wa zaka 39 ali bwino tsopano madotolo pa chipatala cha Queen Elizabeth atachotsa chotupa pa tsaya lake. A David Bagile anali ndi chotupa chachikulu chimene chakhala chikuwavutitsa kwa nthawi yayitali. Times inaulutsa nkhani yokhudza thandizo limene Bagile amafunikira kuti apangidwe operation. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Bagile akhala akufuna ndalama zokwana 6 million kwacha kuti akawachita operation pa chipatala chimene sichaboma cha Blantyre Adventist. Cholinga chawo chofuna kuti akathandizidwe pa chipatala cha Queen Elizabeth Central chakhala chili chovuta malinga ndi kuti akhala kuyendera nthawi yayitali kuti akawathandize pa chipatalachi, mwakuti adali pa namba yokwana 153 pa ndandanda wa anthu amene akuwathandiza ku chipatalachi. Pang'ono ndi pang'ono iwo adaona masiku awo okhala pa dziko lapansi akuchepesedwa malinga ndi kuti adalibenso chikhulupiriro chakuti angathandizidwenso. Tidaulusa komanso kulemba nkhani yawo kudzera masamba athu osiyanasiyana kuno ku Times, ndipo nkhani yawoyi idasogozananso ndi kufika kwa akadaulo ochokera dziko la United States amene adafika dziko muno kuti adzathandize anthu ngati awa mwaulere. Titaulusa nkhaniyi, Bagile adawayika pa nambala yoyambirira mwa anthu okwana 40 amene ankayembekezera kuti athandizidwe ndi akadaulowa. Pakadali pano
nkhani yawo tsopano ndiyosinthika malinga ndi kuti mtendere wabwereranso popeza chotupachi adachichosa. Iwo akuthokoza nyumba yofatisa nkhani ya Times komanso madotolowa kamba kowathandiza bwino mu operation imene idatenga maola okwana 13. Nkhani yanga itafika wa Times komanso achipatala atayiona komanso alandiona ndi vuto langa chinacho tingowa mulungu satalowelerapo kuti zinakhudza kwambiri pamene anandipanga operation pa vuto inamba zaka zambiri zapita mbuyo. Operation anandichotsa isagoda zonse za musizi kwa zinaziraonongera kwambiri nkundipanga nkundikapo zitsulo modi awapa sagoda zonse zachilengedwe anazichotsa anayika zitsulo. Panopa ndikumva bwino kwambiri ndipo ndilokondwa kuti khama limene ndinali nayo yopita ku chipatala yandipindulira komanso achibale komanso anthu ena especially anthu amene ali mdziko muno la Malawi atengapo gawo ma social media yandipindulira kwambiri. Akazi awo Anase Gusto adali ndi okondwa kuti mtendere wabwereranso nyumbamo popeza vutoli limawasausa kwambiri. Inetu vuto linandikhudza kwambiri chifukwa chinena kuti vuto limene sitimathogona nalo tulo usiku. Ndimatha mwina utenga ka facing towel kuayikapo konyowa kuti mwina azimva azipeza betulo. Ndene yote kuvuto imene linandikhudza kwambiri umasolaswesa mtendere pa moyo wathu wa siku ndi siku. Komanso ngati kumbali ya chuma, kumbali ya chikhalidwe tasowa nazo mtendere. Panopa ine ndithokoze Mulungu kuti Mulungu ndi wabwino. Komanso ndithokoze kwa anthu onse amene atenga gawo kumbali vuto ngati imene. Komanso ndikuthokoze inu aini yake potipeza ku nyumba ndikuzawa kumana nafe kuzamva mavuto amene ali ndife pa moyo wathu. Kadaulo yekhayo mdziko muno amene amathandiza anthu amene ali ndi vuto la kunkhope a James Njenga ndi amene adachita operation iyi. Tipitiriza kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Wawa pili wawa mwene amwe mukuoneka udandaula bwanji weni mwene sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga komano pa ATM sizinatulutsa ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki komano mpaka napano sakundipasa chithandizo ndiye m'bale wanu unetu ndalama ndiye yandivuta maluza kundimenya osati masewera ndese ndikuziwa kuti ndipange bwanji m'bale wanga ndithu m'bale wanga ndiye kudandaula konseko. Koma chimwene kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yayikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma monga osunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki, mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama, masako, a insurance, a pensioni, ogulisa masheya, komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya. Ndiye tandifotokozeni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake. Chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la zandalamalo ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko apo ayi munthu akuwayimbira foni
ndipo akuthandizani. Ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo, kadandauleni ku banki yayikulu mdziko muno, Reserve Bank, poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw. Dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Athu boma layamikira madotolo a mdziko la Brazil omwe kamba kuthandiza makamaka anthu omwe akudwala nthenda yamaso pa chipatala cha Kamuzu Central. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi ku Brazil, a Howard Kachipanda, wati madotolowa athandiza anthu opitirira 1000. Mgwirizano pakati pa dziko la Malawi ndi Brazil masekta zosiyanasiyana uli bwino kwambiri zedi, koma kwawa madokotala amene abwerawa ndi nkhani yakuti iwowo atachita approach embassy yathu ku Brazilia kuti akufuna athandize boma la Malawi polipatsa surgeries okwana 1000. Tinalumikizana ndi boma ndakuluakulu ku maunduna foreign affairs komanso ku health amene titakambitsana anthuonso atabwera nkudzafotokozera mmene zichitikire, boma linalola kuti akhoza kubwera, ndipo anabweradi kuyambira sabata latha amene yamba ma operations amene wawa. Pofika tsiku la lerolo opitila 800 anthu athandizika, ndipo ambiri akukondweradi chifukwa cha ntchito imeneyi. Wofalitsa nkhani pa chipatala cha Kamuzu Central, Awini Yolamu, wati ambiri mwa anthuwa sakanatha kupeza thandizo labwino la matenda amaso. Athu aku Brazil athandiza potengera kuti chipatala cha Kamuzu Central chakhala chikupereka thandizo limene kwa mapatient osiyanasiyana, komabe silikanatha kufikira ma numbers amene tafikira panopa chifukwa cha thandizo la anzathu amene abwera mu dziko muno komanso ma materials ogwiritsa ntchito amene abwera nawo pa chipatala pano. Vuto limeneli likuoneka kuti ndi lalikulu mu dziko muno potengera kuti lakhudza anthu okwana 1% of the population of dziko lino la Malawi, so ndi anthube ambiri ndithu about 200,000 people amene akuvutika ndi matenda amene. Bungwe la Churches Action in Relief and Development CARD latsindika kufunikira kwa njira zamakono zamalimidwe pothetsa njala mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Milton Luhanga wanena izi pamene amatsekulira maphunziro akafukufuku wa ulimi wakasakaniza mboma la Mulanje. Gift Sitima walemba ripoti ili limene wawerenga ndi Sam Banda Jr. Poyankhula atatha kusegulira maphunzirowa, Luhanga anati dziko lapansi likukumana ndi mikungirima yochuluka chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Iwo ati maphunziro a ukadaulo wa ulimi wa makonowa athandizira alimi kuti azitha kulima mbewu zosiyanasiyana. Zimenezi zithandiza kunena kuti iwo akaphunzira apitenso madera awo ndikukaphunzitsa anthu ambiri mmene amagwira ntchito kandi kumchinji, kubalaka, kumachinga kumene timagwira ntchitoko, kuti uthenga umenewo ufikire kwa aliyense, makamaka kwa alimi, kuti tonsefe tizindikire kuti nyengo yasintha ndipo nikofunikira kuti tikhale ndi ukadaulo watsopano monga wa agroforestry. Anthu ochokera m'mizi ya Chimwala, Sekheya ndi Tewesa, mfumu yayikulu Chikumbu m'boma la Mulanje, anayamba kale kuchita ulimi wakasakaniza. Lydia Venasio ndi mmodzi wa amayi omwe amapanga ulimiwu pa munda wa Chimwala. Kufunikira kwaje kwa ulimiwu, taona kuti ulimiwu ndofunikira chifukwa chiyambire chathu tinaona ulimi ngati umene wakasakaniza. Koma ulimi utabwera kuzayamba kuzapa pamene pa taona ubwino chifukwa choti mene titazala chimanga apa, chimanga sichikanyala. Koma kunali zuwa oti maminda ambiri kunoko amanyala sina kolole, koma ulimi huu utaona kuti titazala chimanga sichikanyala chikakhala chimene chinatani mene tinazale chinali momo. Munda wa Chimwala pali amayi 16 ndi abambo 4. Mu nkhani zina, alimi mdziko muno akuwalimbikitsa kuti azigwiritsa ntchito manyowa
ponena kuti ndi odalirika. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Waste Advisors Evelyn Mchacha wanena izi pamene amaphunzitsa anthu okhala ku ndilande mu mzinda wa Blantyre za mmene angapangire manyowa. Mchacha ati alimi okwana 500 mderali ndi amene akupindula. Tindalimi athu okwana 500 kunoko ku Blantyre ndi tikuwaphunzitsa amene angapangire compost kuti tikamaliza project ikazatha aliyense mwa bayikha azikatha kupanga compost ku manyumba kwawo nkumathira m'maminda mwawo. Project imeneyi tinayamba mchaka cha 2022 timaliza mu chaka cha 2025 imene chaka cha Mawachi. Ife kwenikweni chomwe tikufuna kuti tifuna tifikire anthu oposa 500 amene tinapanga target kunoko ku Blantyre. Koma apapa anthu amene apasa upangiri opanga manyowa compost alipo anthu 500 omwewo. Komano ngati aphunzitsa munthu mmodzi naiso ali ndi udindo okaphunzitsa anthu ena akapita mmakwawo. Ndi chikhulupiriro ndithu chokwanira kuti anthu amene ife tafikira ndopitira 500 ndipo cholinga chathu chikwaniritsidwa. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yoona za ulimi m'boma la Blantyre a Charles Mchoka anatsindika kufunikira kwa maphunzirowa. Izitu zimene tikuchita panozi ndizofunikira kwambiri chifukwa alimi athu akapanga manyowa ndiye kutanthauza kuti nthaka yathu ikakhala ndicho ndichokwanira. Ndiye akalima m'minda mwawo muja mukutsira manyowa anthu adzikakolola zambiri. Chifukwanso mudzi wa fetereza panopa fetereza wafika podula kwambiri oti alimi athu sangakwanitse kumagula fertilizer. Angati dziko panopa Department ya Land Resources ikuyesetsa kwambiri oti alimi athu ambiri akuyesetsa tsopano adziwa ubwino wa compost manyowa amene achilengedwe. Chifukwa mbuyomo alimi athu amakonda fertilizer koma panopa ndi kusintha kwa nyengo alimi ambiri makamaka muno Blantyre akudziwa ndithu ubwino wopangitsa manyowa amene achilengedwe. Panopa ngati Blantyre district tili ndi target ya 320,000 hips imene alimi athu tachita plan kuti apange chaka chinochi. Akuluakulu ku sukulu ya Central High International alimbikitsa ntchito zotukula maphunziro pothandizira kukwaniritsa masomphenya a mchaka cha 2063. Mmodzi mwa akuluakuluwa Asalim Karim ayankhula izi pamwambo wopereka masatifiketi kwa ophunzira amene amaliza maphunziro a Cambridge A-level. Mwambowu wachitika lachitatu mu mzinda wa Blantyre. Loleni Mpasa walemba ripoti limene wawerenga Sambanda Junior. Mwambowu udakondwerera ophunzira 35 omwe amaliza maphunziro a Cambridge A-level chaka chino. Karim anasindika zakuzipereka kwa sukuluyi polimbikitsa maphunziro mdziko muno. Iwo anafotokozanso za ndondomeko zapadera zimene sukuluyi yakhazikitsa pofuna kutukula maphunziro mdziko muno. Poyamba ndinayamba ndi ma primary school ndafika ku high school kumaliza O level, sapano ndafika ku A level. Poyamba ndinali ma student A level kukwanira 4 okha, sapano ndapambana 32 mchaka uyo. Ndiye ndikuganiza kuti ana amene azapita kuti ndiye ndifuna kuti ndikhale ndi polytechnic ndi university patsogolo kuti ana onse kuyamba pa nthawi amene anabadwa pakana amaliza ma qualification yache zonse zikhale apo. Mmodzi mwa ophunzira amene amaliza maphunziro awo Anatasha Kachiwiya adaonetsa chisangalalo chifukwa chomaliza maphunzirowa. Pasiku la lero tasangalala kwambiri chifukwa chikudziwa kuti tamaliza ndi skulu, komanso tasangalatsa makolo athu kwambiri. Maplani tinayamba kuwasanja kalekale kuti kusogolo tikhale anthu, koma ambiriso tikupita ma university. Central High yatipasa maphunziro abwino kobasi kuti ambiri ife tasankhidwa ma university abwino. Mwambowu udakondwerera ophunzira okwana 35 omwe achita bwino ndi kumaliza maphunziro a Cambridge A-level. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wasankha Annabel Mtalimanja ngati wapampando watsopano wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC. Bwalo lalikulu lathetsa mlandu wokhudza imfa ya anthu 30 amene anapezeka atakwiriridwa mu nkhalango ina m'boma la Mzimba.
ndipo mu nkhani zina madotolo pa chipatala cha Queen Elizabeth achotsa chotupa chimene chakhala chikusautsa bambo wina wa zaka 39. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a intanet kudzera pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ka 1895 poimba *1895#. Munali ndine Tabi Kamangala Mwinifumbo.